Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour sa Mardi le 14 Out. Nou konmans avek bann gran tit. Pou annan logmantasyon dan pri elektrisite, delo e tretman desarz apartir le 1er Septanm. Minis Finans i rezet sonm 285 milyon roupi ki lasosyasyon Pick-up in demande pour zot partisip dan travay lo proze Danm La Gogue. Bann dimoun ki'n fer laplikasyon pour en morso later dan Was ek Sid Mahé pou ganny enformen lo rezilta zot laplikasyon apartir le 20 sa mwan. Nou pas lo bann detay. PUC in anonse ki ekspekte annan logmantasyon dan pri elektrisite, delo e tretman desarz apartir le 1er Septanm. Sa i pour servis domestik. Pour servis endistriyel, i ekspekte annan logmantasyon dan pri selman pour delo avek tretman desarz. Sef Egzekitif PUC, Philippe Morin, in dir ki sa i form par progranm rebalansman tarif ki PUC pe konmans fer toulezan. Pour en lakour ki abitye pey elektrisite anviron 385 roupi, apartir le 1er Septanm, i pou pey anviron 448 roupi e diferans 63 roupi. En lakour ki abitye pey anviron 705 roupi, apartir le 1er Septanm, i pou pey anviron 773 roupi e diferans 68 roupi. Lo kote delo, i annan en logmantasyon ant 56 sou a 1 roupi 24 sou par met kib delo. E menm fixed minimum charge, savedir menm ler en dimoun pa pe servi delo, me i ankor annan koneksyon delo avek PUC, i pou ogmante sorti 67 roupi pour vin 70 roupi. En lakour ki abitye pey delo dan anviron 297 roupi, apartir le 1er Septanm, i pou pey 317 roupi e diferans 20 roupi. En lakour ki ti abitye pey delo dan anviron 1184 roupi, apartir le 1er Septanm, i pou pey anviron 1204 roupi e diferans 20 roupi. Menm parey i pour servis tretman desarz. La, i annan en logmantasyon ant 73 sou a 2 roupi 54 sou. E son fixed minimum charge pou osi ogmante sorti 28 roupi pour vin 32 roupi. Sef Egzekitif PUC, Philippe Morin, i dir ki PUC bezwen fer sa bann logmantasyon vi ki annan bokou lenvestisman. I annan bann tiyo ki bezwen mete, bann laliny transmisyon ki bezwen enstale, tousala avek en bi pour amelyor servis ki nou pe donn konsomater. Nou bezwen fer monte osi en pe sa tarif pour sa trwa servis akoz PUC in pran loan e i pou bezwen kontinyen pran loan pour li kapab fer sa bann lenvestisman. E ler nou pran sa loan, tre byento nou bezwen konmans repeye sa bann loan. E PUC i santi, ler i vwar sa bann loan ki bezwen peye, lenvestisman ki bezwen kontinyen fer, ki i annan en nesesite pour li rekonmanse avek sa progranm rebalansman tarif. Par egzanp, dan bann lannen ki pe vini, dan sa trwa lannen ki pe vini, PUC i bezwen war li apepre 600 milyon roupi pour li, li menm li envesti dan sistenm delo, elektrisite ek sewage. E nou bezwen prete probableman en lot 1.5 bilyon roupi, 1500 milyon roupi nou bezwen prete dan bann lannen ki pe vini pour nou kapab kontinyen envesti dan bann lenfrastriktir, bann servis ki nou pe donnen. Pou osi annan logmantasyon lo kote endistriyel. Sa i selman pour servis delo ek tretman desarz. Pour delo, se selman fixed minimum charge ki pou ogmante sorti 138 roupi pour vin 146 roupi, en diferans 8 roupi. Nou a rapel ki fixed minimum charge i ler ou pa pe servi sa servis, me ou ankor annan koneksyon avek PUC. Pour tretman desarz, minimum charge pou sorti 67 roupi pour vin 75 roupi. E la pou annan en logmantasyon ant 1 roupi 62 sou a 2 roupi 42 sou par met kib. Sa i selman pour servis endistriyel. Msye Morin in dir ki i annan fason pour fer lekonomi pour ki sa logmantasyon pa tro afekte bidze lakour. Aste bann lekipman ki permet zot pour fer lekonomi, par egzanp, i annan bann scheme an plas ozordi kot i annan bann loan ki ou kapab pran pour aste bann lekipman ki efikas, lenerzi, efikasite i bokou pli bon ki bann vye lekipman. Alor, sa rezon ki sa progranm i pe ganny enplimante gradyelman. Donn konsomater en sans pour li konpran egzakteman ki pe pase, ki lenplikasyon i annan letan sa tarif pe ogmante, e donn li letan pour li kapab fer sa bann lazisteman pour permet li pour li kapab war li dan en sitiasyon kot i pa war li ek en gro bil enorm pour li peye. In azoute ki byento i ekspekte annan anviron 500 lakaz ki pou benefisye avek servis fotovoltaik ki ava redwir zot kou elektrisite. Sa i atraver en don ki PUC in gannyen avek gouvernman Lenn. Msye Morin in dir ki se Lazans Zafer Sosyal ki pou swazir sa bann dimoun ki pou ganny sa servis. Par kont, PUC i annan en lot progranm ki permet li revwar son pri selman pour elektrisite tou le 3 mwan. Sa i pou depan lo pri karbiran. Savedir PUC pou revwar pri elektrisite depandan lo pri karbiran tou le 3 mwan e pri elektrisite, delo ek servis tretman desarz an zeneral toulezan. Travay pour agrandi Danm La Gogue, pour fer monte nivo Danm La Gogue, i ekspekte kontinyen, menm si bann reprezantan lasosyasyon Pick Up pa'n agree avek term gouvernman. Sa i apre en miting apremidi ant plizyer minis ek bann o zofisye sa lasosyasyon. Minister Finans in dekrir sonm ki bann reprezantan lasosyasyon Pick Up in demande konman enn ki gouvernman pa kapab aksepte. Sa sitiasyon ti konmanse ver Fevriye sa lannen, kot ti annan en lagrev par bann propriyeter pick-up devan lale State House e apre kot Lorloz. Zot ti dir ki ti annan serten komitman fer par gouvernman pour ki zot ganny serten louvraz dan proze Danm La Gogue e ki sa pa ti pe arive. Apre sa, in annan plizyer rankont ant sa lasosyasyon ek gouvernman pour diskit lo sa sitiasyon. SBC pa ti ganny permisyon pour filme sa miting apremidi, me nou'n kapab ganny plizyer zimaz. Pa bokou letan apre ki miting ti pe fer, bann reprezantan lasosyasyon Pick-up ti sorti dan miting e ale. Zot pa'n oule donn SBC okenn komanter lo sa sitiasyon. Minis pour Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, i dir ki sa lasosyasyon in demande ki i annan en tarif nasyonal, me ki sa tarif ki zot pe demande pa an faver lekonomi Sesel. So, i annan en gran dekalaz e gouvernman pour le moman i santi ki si nou fer en tarif nasyonal a 285 roupi, i pou annan en gran lenpak lo kou lavi, sertennman, akoz i pou bokou pli ser pour konmans transport materyo dan pick-up Sesel. So, nou'n prefere pour le moman pa aksepte sa tarif nasyonal. Donk, Truckers Association i santi li konsernen par sa desizyon, i santi ki gouvernman pa'n vreman oule negosye avek zot. Me nou, nou dir pour lenstan, nou pa kapab konsider sa tarif nasyonal e nou pare pour fer en deal lo La Gogue Dam, e sa ki mon'n propoz avek zot, mwan mon krwar i rezonnab, me malerezman zot in deside kit miting, zot in sorti, zot in ale. Pour proze dan Danm La Gogue, gouvernman in fer propozisyon 120 roupi par tonn pour premye 12 kilomet. Sa i anviron 25 milyon roupi zis pour sa konponan anmenn materyo dan sa proze. Lo zot kote, sa lasosyasyon pe demann 285 roupi par tonn pour premye 12 kilomet. Sa i anviron 285 milyon roupi zis pour sa konponan. Gouvernman pa kapab pey 285 milyon roupi pour en konponan en proze, kot sa proze i kout 185 milyon roupi. E 25 milyon roupi i pour sa konponan, i pou kout lepep Seselwa 15 milyon roupi an plis. Mwan mon santi ki sa i en keksoz rezonnab akoz nou'n fer en commitment. Menm si lasosyasyon drayver pick-up pa'n agree, Minister Finans i dir ki proze pe kontinyen. Minis Finans in dir ki a en moman apropriye, i ekspekte annan en tender pour bann drayver pick-up ki anvi travay lo sa proze. Sa i pour sa lof ki gouvernman in ofer a 120 roupi par tonn pour premye 12 kilomet. Lo zot kote, bann reprezantan lasosyasyon drayver pick-up in dir Minister Finans ki zot ekspekte kontinyen zot lagrev demen. Apartir semenn prosenn, dimoun ki'n fer laplikasyon pour en morso later Land Bank dan rezyon Was avek Sid Mahé pou konmans ganny zot let ki pou dir zot si zot in kalifye oubyen non. Minis responsab pour Lakaz ek Later, Pamela Charlette, i dir ki zot pe konmans dan sa de rezyon akoz laba bann kare later Land Bank in pare. Minis Charlette in eksplik prosedir ki dimoun ki'n kalifye pour en morso later pou bezwen fer ler zot ganny zot let, ki pou osi dir zot pri ki zot pou bezwen peye pour sa later. Enn fwa ki aplikan i aksepte sa lof, i pou annan en dele letan strik pour li vin fer peyman an antye pour sa morso later e tou peyman pou bezwen ganny fer atraver sistenm banker selman. Akoz nou'n met sa, se akoz nou war pour dir bokou fwa nou'n fer lof e apre bann dimoun pa turn up pour vin peye. So, sa i fer ki lezot dimoun ki pe espere prezan i tarde pour zot ganny later. So nou pe vreman strik pour fer sir ki once en lof in ganny fer avek en dimoun, i vini, i peye an antye, apre nou fer nou bann tranzaksyon pour anrezistre later. So ler ou pou al labank, ou labank pou konnen, pou dir tel dimoun, ok, ganny sa saler, me selman i annan de loan, de personal loan. So par ler, ler i al kot labank, i pa kalifye pour li ganny sa loan pour li kapab fer son lakaz, par egzanp. Konpran? Sanmenm sa ki nou pe dir osi, nou ankouraze, akoz nou anvi ankouraz dimoun osi ki fer savings, ki annan son larzan. So nou pran konsiderasyon bann savings ki annan, oubyen bann lezot metod finansyel ki sa bann dimoun i kapab anmennen. E si i pa kapab la? I annan diferan opsyon prezan. Enn, ou kontinyen reste lo lalis e nou assume ki ou sitiasyon i improve. Par egzanp, si ou annan en loan, ou fini pey ou loan, ou fini ganny ou saler plen, la ou kapab ganny konsidere. Dezyenm, i annan bann lezot prodwi lakaz, par egzanp, condominium, i annan self-built, ki kekfwa nou pou ofer li dan sa bann diferan prodwi ki nou annan, ki kapab alivye en pe son problenm lozman. Nou pa pe pran li zis later, me selman at least nou pou ofer li en lot kalite, kategori prodwi ki nou annan. Petet bann lezot rezyon apard Sid ek Was, kan ki zot pou pare apepre? I annan ki pou pare later this year, e i annan ki pou pare probableman lannen prosenn. Sa i depan lo ki agresiv nou agresiv lo kote bann lenfrastriktir plito. Par egzanp, keksoz ki pe tard nou la, se lenfrastriktir semen, delo, elektrisite ki nou pe travay avek bann lezot partner pour nou kapab fer fini. Akoz ti annan en langazman ki lafen Zen, bann dimoun ti pou ganny zot let, konmkwa zot pou ganny later. Sa i vedir ankor en pe espere pour en pe dimoun la. Wi, wi, wi. Pour en pe dimoun, zot pou bezwen espere. Sa legzersis nou'n konmanse depi lannen pase e i en legzersis ki vreman, vreman konplike. Parler ler ou outside, ler ou pa anndan, ou pa ganny konpran. Be ler mwan mon'n antre, mon'n war konplikasyon ki annan. Akoz ou bezwen fer li byen pour evite ki annan sa bann fristrasyon, pour evite ki annan sa bann konfizyon. So, par egzanp, menm sa pwen li menm, li pwen sistenm osi, nou'n asize, nou'n verifye, nou'n regete, nou'n gete kwa ki pou bon, kwa ki pa pou pa bon, nou'n met tou bann senaryo ansanm, e lafen nou'n kapab ganny enn ki en pti pe, ki realis, ki pou ed nou annan en transparans dan lafason ki nou allocate later, land bank. En dimoun dan distrik Anse Aux Pins ki fer aplikasyon, par egzanp, eski i kapab ganny en bout later dan sa bann rezyon Sid ek Was? Oubyen absoliman fodre reste dan sa rezyon? One year down the line, ler nou'n fini fer nou overall lalis nou, ler nou'n fini pas dan tou sa bann rezyon, i riske apre ki nou pou war lakantite ki nou annan. E si i annan loportinite pour nou fer en dimoun Anse Aux Pins ganny dan sid oubyen dan nor, i pou posib pour nou fer li. Me selman la nou pe fer li an faz akoz supply ek demand i pa pe alinyen. E selman mon port latansyon avek dimoun pour dir, ler nou pe ofer ou en lot distrik, you might as well take it now. Akoz bokou fwa nou ofer, apre dimoun dir, mon pa oule la, mon oule en lot landrwa. Be la kot later limite, nou pe dir dimoun, kot nou plas ou, kot nou met ou, kekfwa i bon pour pran. Minister pour Lakaz avek Later in osi lans son nouvo polisi konsernan demann pour later, sirtou later pour dimoun fer lakaz. Bi sa polisi se pour asire ki dimoun pa kapab aste plis ki en morso later ek Leta pour fer lakaz. Sa polisi i osi fer kler bann kriter e prosedir ki dimoun i devret swiv letan zot pe fer demann pour ganny en morso later. Nou pou annan en reportaz lo sa size dan en prosen bilten. Bann dimoun ki'n aste par dan Seychelles Commercial Bank pour lannen 2017 pou ganny 10% lo larzan ki zot in envesti pour aste par. Sa labank pe osi travay lo plizyer proze pour atir plis kliyan e pour ogmant son reveni. Sa bann lenformasyon in sorti dan rankont zeneral anyel ki sa labank, ansyen Savings Bank, in fer avek son bann aksyonner ozordi. Dezyenm faz prosedir lavant par avek bann dimoun ki annan kont dan Labank Komersyal in fini ganny fer, 40% i pour bann kliyan labank e 60% pour gouvernman. Alor, premye size lo progranm travay sa rankont ti rapor anyel 2017 par Chairman labank, Patrick Payet, ki ti dir ki Labank Komersyal Sesel in fer fas avek bokou defi an 2017, tel ki kou loperasyon ki o, en marse konpetitiv e konstrent resours imen. Me i annan landrwa ki labank in fer vreman byen. Lo kote deposit, 2016 ti 1.03 bilyon roupi, me tandis ki pour le 31 Desanm 2017, nou ti achieve 1.28 bilyon roupi. Sa i en increase 24%, letan ou regarde. En lot landrwa ki nou'n fer vreman byen, se lo kote credit portfolio. Pour lannen 2016, ti 599.3 milyon roupi. Me nou kapab close lannen 2017 avek 633.8 milyon roupi. Bann aksyonner prezan ti aprouv sa rapor. Lo lot kote, labank pa'n fer sitan byen parey i ti pe ekspekte akoz in bezwen bes lentere fas a konpetisyon, reform dan polisi moneter e nouvo to lentere ki Labank Santral i entrodwir. Alor, son profi avan taks ti 19.14 milyon roupi e apre ki taks ti'n tire, son profi ti 13.33 milyon roupi. En rediksyon 14.8% e 35.4% respektivman lo lannen 2016. Pour Sef Egzekitiv Annie Vidot, sa pa'n anpes labank donn 10% dividend, savedir 10 roupi lo sak 100 roupi ki dimoun in depanse pour aste par, menm poursantaz ki ti donnen an 2016. En dividend ki bann ki ti prezan ti aprouve e ki larzan pou antre lo zot kont sa Vandredi. Definitivman, nou bezwen satisfer nou bann shareholder osi. Apre ki nou'n vwar, se ki an 2017, i annan bokou bann proze osi ki nou'n lans ladan. E labank kanmenm sa profi in desann, me selman labank i annan bann lezot areas ki labank in fer osi byen ki nou pe maintain, par egzanp, lo kote nou bann deposit. Parey Madanm Vidot in mansyonnen, Labank Komersyal in lans dan wit proze sa lannen. Sa i ofer servis banker lo internet, moderniz son sit internet, moderniz son rezo e sistenm sekirite pour asire ki larzan kliyan i an sekirite, met nouvo masin ATM e ranplas serten ki'n vye, entrodwir en kart ki kliyan i kapab servi letan zot aletranze, osi entrodwir sistenm kot kliyan i kapab pey zot bann komisyon e servis avek kart, ouver en nouvo brans Providence e finalman moderniz son limaz e son logo. Sa i bann servis ki Madanm Vidot i dir se kliyan menm, sirtou bann biznes ki'n demande, me labank pa pe oubliy bann ki ti la avan. Nou kliyantel ki ti la avek nou, ki ti la avek Labank Savings, in kontinyen la avek nou, nou pou kontinyen la pour zot, pour nou deservi zot, me nou osi nou anvi vwar ki nou labank i grandi. OK? E sa bann sanzman lo kote non, lo kote nou logo, in ed nou pour nou kapab bouz devan, pour nou vwar pour dir labank i progrese. E konmela, mon konpran, i annan bokou koze kot dimoun pe dir, be, al kot Labank Komersyal, al laba, keksoz i diferan. So, deza i montre ki i annan sa sanzman kot nou. Labank Komersyal i ekspekte konplet sa bann proze ver Septanm ou Oktob sa lannen. Preparasyon pour lafet 15 Out La Digue in byen demare. Aktivite prensipal i lanmes e laprosesyon demen pour lokazyon lafet Notre-Dame de l'Assomption, me i osi ekspekte annan lezot aktivite lo progranm, pou annan plizyer prodwi an vant dan bann stall ki'n fini monte, me tou pou konmanse tanto avek en defile lanmod e spektak lanmizik. Le de lakonpannyen ki ofer servis bato Praslin La Digue, Quatre Roses ek Quatre Cocos, in met bato an plis pour satisfer demann piblik. Bonjour Seychelles, bonne fête La Digue. Sa i enn bann pasaze ki nou ti koz avek La Digue. ti annan en pe plis mouvman lo lasose Baie Sainte Anne e La Passe, e fodre note en pe plis lord ki labitid, ti annan prezans lapolis e travayer por ki ti pe ofer zot mye asir disiplin pour ki tou keksoz i deroul byen. Aktivite prensipal i demen, sa i laprosesyon ki pou konmans kot Lagrot Grand Anse, pas par semen Pon Bil e vin termin kot legliz, kot pou annan benediksyon final, swivi par ladorasyon Sen Sakreman. Parmi bann dimoun ki nou'n koz avek, i annan ki premye fwa zot vin La Digue, me lamazorite pe vin pour sa lanmes. Tou le 15 out mon vini, akoz mwan mon dimoun La Digue, selman mon'n marye Mahé, mon reste Mahé, me selman mon pa manke lafet mwan. Lafet 15 out. Lafet pour Lavyerz, anfen, sa ki mon priy pli bokou, sa i nou manman. Toulezan mon vini, lannen pase mon pa'n kapab vini, me la mon'n vin ankor pour mon vin mon lanmes. On va commencer par la messe de 9 heures. On va peut-être participer également à, comment on l'appelle, le défilé, la procession. La procession. Et puis voir les gens joyeux, voilà. Hein, mais au départ, c'est quand même un peu religieux, hein, parce que le 15 août, même nous en France, c'est religieux. Moi, je voudrais partager donc un moment de foi. Hein, bon, je suis catholique, je sais que les Seychellois sont en majorité catholiques, et je voudrais voir un peu comment ils pratiquent leur foi, hein. Mon'n vini La Digue avan sa, be 15 out premye fwa mon vini. Mon pa konnen ki mannyer lafet i deroule. Mon aprann ki lanmes i fer, i konmans ek laprosesyon. E nou, prensipalman, nou vin pour sa lanmes. Mwan osi, premye fwa ki mon vin lafet 15 out, mon'n deza vini isi La Digue. Be mwan osi mon krwar mon pli fere, mon pe look forward pour sa lanmes, pour sa laprosesyon, akoz aktivite toulezour mon war, ou konpran. Mon byen kontan mon'n ariv isi pour 15 out, akoz zisteman mwan osi zanmen mon'n deza vin lafet 15 out. Kantmenm zot dir mwan pour dir mon granpye zas La Digue, zanmen mon'n deza met mon lipye lo La Digue. Selman mon pli apresye sa lanmes Lasent Vyerz, akoz nou kontan priye, nou demann lafors, lagras, Bondye touzour dan nou kote. Apre si annan danse, mon a danse. Me tanto bann aktivite i demare La Passe avek en defile lanmod spesyal pour bann madanm aze ant 35 an a 49 an e 50 an e plis. Pou osi annan en spektak mizikal kot Taroza. I fer 2 an mon pa mont lo sa zil, be mon krwar la mon'n pare, mon krwar mon annan en nouvo album ki bann la zanmen tann nou live, mon pe ekspekte tanto. Mon krwar bann dimoun, si zot pa desann, zot pou pran en pti regre dan zot leker. Mon pe demann zot pour vini, vin get sa, akoz napa nanryen pour regrete tanto. Tou keksoz pou oke. Ki bann morso nou pe ekspekte? Well, mon pe ekspekte plis lo travay dernyen ki mon fek fer, sa CD Mersi. Apre mon met en pe bann vye, bann ansyen ki dimoun in konnen toultan. Selman still, mon konnen sa kalite repertwar ki mon'n fer, tou dimoun pou ganny en pe sa ki zot anvi. Dimoun ki pe mont La Digue, le de lakonpannyen bato ki ofer servis ant Praslin e La Digue, Cat Cocos e Cat Rose, pe met bato an plis pour demen. Le 15 parey tou le lannen nou met bokou trip an plis. Nou pou ouver biro depi 6h30 bomaten, en sel ziska 8h30, 9h diswar, depan lo lakantite. Nou pou fer zis en break de bann 1 er koumsa, pour nou kapab ganny en pti gin letan poze, repran lalenn, manze. Me selman nou pou met bato, nou schedule bato every hour, tou letan. Me si i annan dimoun, nou pou bezwen met bokou plis ankor. Nou pe mazinen tou letan met bato, nou pou annan trwa bato disponib. Nou pli gro bato i 150 dimoun, dezyenm 100 dimoun. Apre nou pou met vwalye an ka i annan bann keksoz bulky ki dimoun i bezwen sarye pour nou pa met load lo sa de katamaran. Look forward pour travay 15 out akoz sa kantite dimoun ki nou gannyen tou le lannen. Manrmay i annan leksperyans, zot eksite, e staff in pare. Nou pare pour deservi tou dimoun pour lafet. E se la osi ki nou ariv a lafen bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.